Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Khudz min amwalihim shadaqatu tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim. Inna salataka sakana lahum wallahu samii'un 'alim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya sendiri dan jemaah sekalian agar kita semua terus berusaha menjadi insan yang bertakwa dengan melaksanakan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan dengan sifat takwa itu menjadikan kita orang-orang yang mulia di sisi Allah dan dianugerahkan ganjaran surga di akhirat kelak. Tajuk khutbah pada hari ini ialah zakat fitrah, lambang keinsafan insan. Sebelum saya menghuraikan pengisian khutbah kita pada hari ini, suka saya ingatkan kepada para jemaah untuk memberi perhatian sepenuhnya kepada khutbah yang disampaikan ini. Sedang Jumaat yang berbahagia sekalian, apabila tibanya bulan Ramadan, umat Islam terpanggil untuk menyahut seruan ilahi, menekuni ibadah yang wajib di samping memperbanyakkan ibadah sunnah. Salah satu daripada ibadah yang menjadi agenda utama di bulan Ramadan ini ialah ibadah zakat fitrah. Ibadah zakat secara umumnya bermaksud mengeluarkan sebagian daripada harta tertentu dengan kadar dan syarat-syarat yang tertentu, kemudian diagihkan kepada golongan yang tertentu. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 103. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Khudz min amwalihim shadaqatu tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa shalli 'alaihim. Inna salataka sakana lahum wallahu samii'un 'alim. Shadaqallahul azim. Maksudnya, ambillah zakat dari harta mereka guna membersihkan dan menyucikan mereka, dan berdoalah untuk mereka. Sesungguhnya doamu itu menumbuhkan ketentraman jiwa bagi mereka, dan Allah itu Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Zakat yang diwajibkan dalam bulan Ramadan ialah zakat fitrah. Zakat fitrah diwajibkan kepada setiap individu muslim yang mempunyai lebihan makanan atau harta daripada keperluan diri dan tanggungannya pada malam dan pagi hari raya, seperti mana diriwayatkan dalam sebuah hadis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakata fitri duhratan lis-shaimi minal lagwi war-rafasi wa tu'amatan lil masakin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memfardukan zakat fitrah pada bulan Ramadan untuk mensucikan bagi orang yang berpuasa daripada segala perbuatan laga keji dan perkataan yang buruk yang dilakukan ketika sedang berpuasa, dan untuk dijadikan makanan bagi orang-orang yang miskin. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, zakat fitrah merupakan lambang kepada keinsafan. Sesuai dengan konteks penyariatan zakat fitrah itu sendiri yang dilaksanakan dalam bulan Ramadan, yang juga dikenali sebagai bulan keinsafan dan keampunan. Merujuk kepada hadis yang saya kongsikan tadi, terdapat 3 pengajaran
yang boleh kita ambil untuk menimbulkan rasa keinsafan dalam diri kita. Yang pertama ialah zakat fitrah menginsafkan kita bahwa betapa maha pengasih Allah Subhanahu wa taala terhadap insan-insan yang beriman. Allah Subhanahu wa taala memberi peluang dan ruang untuk kita memperbaiki serta menyempurnakan ibadah puasa kita dengan mensyariatkan ibadah zakat fitrah. Harta yang kita berikan untuk ibadah zakat fitrah itu terkandung di dalamnya sebuah kesucian. Kesucian yang ada pada zakat fitrah itulah yang akan digunakan untuk menampal kekurangan puasa seseorang sepanjang Ramadan yang disebabkan perbuatan-perbuatan keji dan sia-sia. Menyadari hakikat ini, kita sebagai muslim dan mukmin mestilah mensyukuri serta menzahirkan kesyukuran itu dengan melaksanakan zakat fitrah atau ibadah yang lainnya dengan penuh keikhlasan dan keinsafan. Yang kedua, selain daripada penyempurna ibadah puasa, pelaksanaan zakat fitrah juga boleh menjadi penanda aras kepada prestasi sifat takwa kita di bulan Ramadan ini. Misalnya, sebelum Ramadan dia bakhil, namun selepas Ramadan dia menjadi pemurah. Itu berbukti amalan puasa dan zakatnya sudah berkesan kepada dirinya. Namun jika keadaannya yaitu dirinya sama sahaja, maka dikhawatiri dia telah gagal mencapai darjat takwa yang didambakan oleh ahli syurga. Sebagaimana keterangan dalam sebuah hadis daripada Ali bin Abi Talib karamullah wajahu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya di dalam syurga terdapat sebuah bilik yang tembus penglihatan, luarnya dapat dilihat dari dalamnya, dan jika dari dalam dapat melihat keluarnya. Kemudian berdirilah seorang Arab Badui lantas bertanya kepada siapakah bilik itu disediakan, wahai Rasulullah. Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, bagi mereka yang berkata baik, memberi makan, termasuklah menunaikan zakat fitrah, rajin berpuasa dan mengerjakan solat karena Allah di malam hari di saat manusia lain sedang terlena. Yang ketiga, zakat fitrah menginsafkan kita tentang nasib saudara-saudara kita yang miskin atau kurang kemampuan. Islam tidak sesekali meninggalkan prinsip asas dalam sistem kemasyarakatan, yaitu nilai persaudaraan dan kebersamaan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna ikhwata fa'aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, sebenarnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Maka damaikanlah di antara dua saudara kamu yang bertelingkah itu, dan bertakwalah kepada Allah supaya kamu beroleh rahmah. Perkara ini disokong pula dengan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'duhu ba'da. Shadaqallahul azim. Maksudnya, mukmin dengan mukmin yang lain umpama sebuah bangunan, sebagian mengukuhkan sebagian yang lain. Islam menjadikan zakat fitrah sebagai salah satu mekanisme berpaduan yang baik. Hal ini karena harta yang dizakatkan itu akan diberikan kepada orang miskin supaya mereka dapat meraihkan Aidil Fitri dalam suasana kecukupan bersama seluruh umat Islam yang lain. Islam tidak ingin melihat di hari raya Aidil Fitri ada orang yang meminta-minta, padahal di kalangan umat Islam ada yang meraihkannya dalam suasana kecukupan. Apa yang Islam mahukan ialah kita semua bersama-sama menyambut hari raya Aidil Fitri dengan kecukupan, kesyukuran dan kegembiraan. Jika perkara ini berlaku,
sudah tentu ia mampu melahirkan masyarakat harmoni sesuai dengan gagasan Malaysia Madani. Bersempena dengan peringatan Hari Ulang Tahun Eskom yang ke-10 pada tahun ini yang disambut pada tanggal 1 April setiap tahun, Mimbar mengambil kesempatan menyeru, marilah kita sama-sama mengembleng tenaga dan daya mendukung usaha Eskom untuk mencapai visi dan misi demi memastikan keselamatan, keamanan, kesejahteraan dan kemakmuran diri, keluarga maupun negeri kita terpelihara sepanjang masa. Sewajarnya kita turut menyampaikan penghargaan dan terima kasih di atas komitmen sebuah anggota keselamatan, khususnya pihak Eskom yang telah melaksanakan tugas dan amanah demi menjamin keselamatan negara terus terpelihara. Sedang jemaat yang dimuliakan, kesimpulannya, marilah kita merealisasikan dengan slogan Ramadan Bulan Keinsapan dengan melaksanakan ibadah zakat fitrah di bulan Ramadan pada tahun ini dengan penuh keinsapan. Selain zakat fitrah, saya juga menggalakkan jemaah sekalian agar melaksanakan kewajiban zakat harta di bulan Ramadan ini bagi merebut peluang ganjaran pahala yang berlipat ganda. Dalam konteks ini, saya menyuruh kepada jemaah muslimin sekalian agar menunaikan ibadah zakat fitrah dan zakat harta di bahagian zakat dan fitrah Majlis Ugama Islam Sabah, yaitu MUIS, melalui kaedah-kaedah pembayaran yang disediakan. Bagian zakat dan fitrah MUIS merupakan satu-satunya agensi awam yang diberikan tanggung jawab oleh pemerintah untuk memungut dan mengagihkan zakat di negeri Sabah. Mudah-mudahan kita semua sentiasa diberikan petunjuk dalam menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala serta menjaga hubungan sesama insan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummiyi wa ala alihi wa ashabihi tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa alamu anna Allaha amarakum bi amrin azim. أمركم بالصلاة وتسليم على نبي الكريم فقال الله تعالى إن الله ملائكته يصلوا على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارضى عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة والقرابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل الرحمة والبركة والهداية wassalamah wassakinah wassihatat daimatan ala malikina kebawa duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di Pertuan Agung wa fakhamatir ra'isyil a'la, Tuan yang terutama yang di Pertuan Negeri Sabah. Waj'alillahumma hadhil baldata wasaira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim. Allahumma adfa annal bala
wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina khassa wa min buldanil muslimin ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa di dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya hanya kepadamu juga ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadli yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.